Stop, stop, stop. Matiin, matiin. Matiin. Oke, Bos. Karena ini kampanye pemilihan bupati. Ah. Saya calon bupati. Hah? Sebentar, Anda bupati apa? Saya calon bupati. Calon bupati apa? Bupati, buka paha tinggi-tinggi. Wah. Hey! Bang, berhenti Bang. Mas Karto, antarkan saya ke Rawa Angke. Wah. Ya, Mana itu mic-nya? Berat, berat banget. Masih mending bonceng gue berat, lalu bonceng dosa lu gak berat. Olga, Olga. Gila. Ya Allah. Ini motor lu yang baru ini gah? Motor gue yang baru. Wah, Gue mau gila. kasih hadiah buat siapapun yang hari ini ulang tahun. Wes. Ini berat-berat, bantuin, bantuin, bantuin. Berat, berat, berat. Bantuin, bantuin, bantuin. Sini, saya ajudan, saya ajudan. Ya. Wah. Ha, Rapi, Oi. ini motor gue yang terbaru namanya Motor. Harley Malaholo. Hei, hei. Itu Harvey. Itu Harvey. Oh. Itu Harvey. Tuh. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Tapi ini buat sahabat dahsyat di rumah kalau naik motor hati-hati tuh kalau kayak Rizky jatuh. Ya, naik motor harus hati-hati dan Bener. juga kalau naik motor jangan pakai handsfree karena banyak kejadian banget tuh kita nggak dengar klakson. Ketabrak truk aja tiba-tiba. Jangan bonceng Olga. Gak, coba lu yang naik gak, kayaknya lu lebih cocok nih gak. Kalau gue naik, Hah? kalau gue naik pasti orang bilang itu bukan Olga. Siapa? Ih, Ali Topan. Coba gak? Naik, Pi ajarin, ajarin, ajar, mundur, mundur, mundur. Rizky pinjam kuncinya, Rizky pinjam kuncinya. Iya. Oke, mundur, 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 mundur. Mundur, mundur. Kalau gue bawa motor gini, Pi, ke kampus, Pi. Wow. Pasti cewek-cewek, Pi. Tarik dong, berat nih, berat, berat. Cewek-cewek. Kalau cewek-cewek kenapa? Paku, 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 paku. Paku, paku. Mundur lu, mundur, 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 mundur. Setel. Emang nih CD. Ya. Wah. Lu naik, lu naik. Iya, sadap. Awas, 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 jatuh, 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 jatuh. Ya udah itu. Kakinya di sini. Ah, lu pendek gak nyampe. Pi, gua gak bisa, Pi. Hah? Ayo gua boncengin, Rizky pinjam. Ayo gua boncengin. Awas, awas, awas. Sono. Lu kok duduknya begitu sih kayak ibu-ibu? Kok duduknya begitu? Lo kan biasa boncengin ibu-ibu. Ih, ajar lo. Ayo, naik ke sono. Jadi Rapi kaget. Ayo. Ayo, ayo naik. Pi, jangan bercanda, Pi. Iya. Jangan bercanda, Pi. Sorry, sorry, Iya, bercanda, sorry, muter, sorry. muter. Sorry, ini kan motor Rizky. Jangan bercanda, Pi, biar. Jangan bercanda, Pi, jangan bercanda. Jangan bercanda. Biar jalan. Wah. Muter lagi, muter lagi, muter lagi. Stop, stop, stop. Matiin, matiin. Matiin. Oke, Bos. Karena ini kampanye pemilihan bupati. Ah. Saya calon bupati. Hah? Sebentar, Anda bupati apa? Saya calon bupati. Calon bupati apa? Bupati, buka paha tinggi-tinggi. Iya. Iya. Bagus ini, keren banget Oke, ya. ini karena motor bagus, gua harus lap. Ya, lalu lap. Ya, kalau lap harus pakai ada air. Hah? Ah, ini muka. Gue pikir ember bangunan. Iya, enggak, gua banjur aja nih motornya, Ga. Iya. Oke, Banjur, siap motor ya. si Ricky kita banjur di mumpungan. Motornya mana motor? Ya. Eh, ini kok lu ngelap kayaknya begini? Ini motornya bukan motor sembarangan. Oh iya. Ini motor pernah dipakai sama Messi. Hah? Wes, Messi mana? Messi yang Cilukba. Pemain bola. Messi pemain bola. Ah. Eh ya udah nanti kita minta bonceng si Rizky ya. Iya. Muter-muter Jakarta. Muter-muter Jakarta. Ah. Motor kita muter Jakarta pakai motor ini. Pokoknya sahabat dahsyat pengen cobain ada naik motor ini nggak? Iya, mau. Mau, mau ya? Nah, mau naik, gak pantas lu naik motor. Dia pantasnya naik apa? Naik kurung batang lu tuh cocok. Cocok emang ini. Ya udah deh kalau gitu sekarang Rizky mau nyanyi. Tadi Rizky sekarang mau nyanyi deh. Sama The Titan. Iya. Lu tapi lapin dulu ga. Iya. Oh. Panas. Sebentar, Kenapa? knalpotnya panas. Ah. Kayak harus gue bawa ke dokter deh. Enggak. Knalpot emang panas. Emang panas. Knalpot emang panas. Abis dipakai panas pasti. Oh, Bukan dibawa gitu. ke dokter. Emang lu pikir dia demam knalpotnya? Ya, sotoy bang. Tapi lo gak, bener gak? Lo kalau misalnya naik motor gede begini, lu pantas banget pasti cewek-cewek nempel kayak perangko gak? Betul. Serius gue. Betul. Apa? Hei, Olga Topan. Banyak. Sadaban. Sadap. Kenapa Knalpotnya cium? cium pala lo. Masa gue suruh cium knalpot ada yang nyeletuk. Kalau gue cium knalpot, masa gue nyium mak lo? Kurang sabun. Oh, kurang sabun, pakai sabun. Lap lagi. Muka lo sama kayak yang kain pel. Oh, anak ini. Kenapa gak? Nasi besek. Ya udah, kalau gitu langsung aja kita lihat Rizky dan The Titans mereka mau nyanyi. Ya udah Pi, gue mau buru-buru Pi. Lu mau buru-buru? Mau jemput pacar gue. Mau kemana? Pacar lu siapa ya? Ada deh. Cika. Mau jemput Cika? The Titans, rasa ini. Luna mana? Dia nanya. Oh gitu. Aku bilang Oh. Luna lagi sakit. Oh gitu. Dia katanya Oh, Cut Tari mau ganti di sini. Mau ganti di sini. Boleh. Boleh. Luna ntar pindah ke sana. Gak apa-apa. Iya. Gak apa-apa itu pertemanan presenter tuh gak masalah. ya. Betul. Dan juga dari PD Project katanya lagi pada nonton. Siapa? PD Project. Apa PD Yang itu yang kita acara. Oh, yang kita acara. Dia lagi nonton katanya. Buat semuanya. teman-teman PD Project. Iya. Ya. Oke, Ada sekarang Mas Wandi, Mas Wandi. Mas Wandi. Mas Wandi itu bosnya. Nama itunya perusahaannya PD Project. Iya, Pak PD, Oke. PD, darah kotor ya. Idi. PD. Baiklah, Ya. langsung saja kita ada acak-acak. Ya, kita acak-acak karena kita sekarang mau main roll action. Betul. Main roll action. Mohon maaf Mas Anak. Si Rapi. Rapi gue baru diurut Pi tadi pagi Pi. Oh. Kemarin. Lu kenapa kok diurut? Ini Pi. Kenapa, guys? Kayaknya kandungan gue kayak gak Oh, gak lancar. nyambung banget tuh. Orang gitu. Gak nyambung banget orang yang sakit apa kandungannya. Ya, Syahrini sama Mas Anang nanti bermain ya. Kita harus sportif ya Mas. Iya. Karena kita menghibur yang lagi pada liburan Ya. nih. Jadi caranya gampang Mas Anang. Jadi kita mengundi, kita ambil di situ, kita baca kalau bisa jadi sutradara jadi sutradara. Sutradara. Jadi gembel, ini biasa jadi gembel, Bebas aja. Bebas, bebas di sini bebas. Ayo, Oke. Mas Anang ambil. Om Pimpa Alayung Gambreng. Jangan dibuka dulu Mas. Jangan dibuka dulu. Syahrini, Syahrini. sayang ambil Neng. Ya. Rapi amat, ambil sayang. Oke sayang. Oke, dan saya David Beckham. Siap. Siap. Bismillahirrahmanirrahim. Kok bisik-bisik gitu sih berdua sih? Hah? Kok bisik-bisik sih? Iya gampang ntar gue gitu, gratis. Syahrini, Apa katanya? bisikin gue. Dah, ntar lo MC gratis kalau gue kawin sama Anang. Iya. Oh udah. iya. Ngomong dong. Gitu aja pakai bisik-bisik. Enggak, bukan itu. Hah? Dia Oh, nanya, bukan. Olga Timun Suri kayak apa sih? Oh, Ntar gue jelasin. Wah, gue jadi Oke. sutradara. Enggak, masa gue butuh hijau? Tuh kan. Gue bilang juga apa? Bukan buto ijo. Buto ijo tuh masih mendingan. Ini mah buto areng. Buset. Butuh areng ya kayak gimana, Bi? Hah, sama, lebih jelek. Lebih jelek. Mas Anang jadi apa? Timun Suri. Timun Suri. Ibunya Timun Suri. Mana ibu? Oh. Mas Anang kalau jadi Timun Suri, wah pantesan Pi. Kenapa? Mukanya kayak acar. Ya, Siap. jadi biar ceritanya. Oh, ibunya Timun Suri. Ih jodoh kali ya Pi ya. Kenapa emang? Ibunya Timun Suri, Hah? Timun Surinya. Oh, jadi Ayo. Jadi Oke. ini ceritanya tentang Gue apa lupa deh ceritanya? cerita Timun Suri. Timun Suri. Jadi ibu yang jadi ibu Timun Suri siapa? Oh, Sarini. Ibu Timun Suri menemukan timun yang isinya bayi. Oh. Scene kedua. Raksasa datang. Oh, lu raksasanya gak jadi butuh arang. Raksasa datang menangis janji untuk mengambil Timun Suri. Oh, lu ceritanya menagih Anang yang dangding kek sama Sarini kan ceritanya. Oh gitu. Dan Timun Suri melarikan diri Satu-satu dari aja Pi biar paham. Ya udah. Nih Sarini Kita cerita masuk scene pertama nemu dulu. timun. Pas digendong tiba-tiba Anang yang jadi, ya kan? Iya bener. Iya benar Iya benar. kan? Benar. Iya gitu aja. Ya. Gue sutradara. Ya cerita gini. Oke.